Idaydayaw da ka, tarumbeng akabuteng ka. Datdatlag, ken nakaskas daaw, dagiti aramid mo. Amok daytoy, iti amin a puso. Gloria ken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, no kasano'y diugma, kasta nagnanayong umalaeng. Amen. Amen. Di kinasanta to'y daga, kiranya di jay langit. Di sayang buseng di aldaw, di tala di rabi. To'y lubungan na pintas, Apo Diyos agyaman ka. Di kinadungo ti balay, naganaken kakabsat, ganda ken gagayem, di pa nagsisinakit, ti ayat ti panagyan, Apo Diyos agyaman ka. Ti bumboy anak ni San Juan, suruten na ni Jesus, di kararwa pasan wenda, Apo Diyos agyaman ka. Nagbaligit iglesyam, Apo Diyos agyaman ka. Amen. Agkararag tayo. Amami anay langitan, madaydayaw, ken may tanok, itinagan mo. Apo Diyos, agyaman kami, tinaindaklan nga ayat mo, kastamet, iti sakripisyo mo, Apo, ngayon parukpok mo, titunggal maysa kada kami. Agyaman kami, Apo Diyos, tibiyag nga insagot mo, kada kami nga anak mo. Kastamet, itinapintas, asalun at, ken kired mi, itinaldaw-aldaw. Apo Diyos, kas panang celebrar mi, ti aldaw, dagiti amin na babae, dawaten mi, tinananay, a bendisyon mo, ti aramatem nga mangibingay, kadagiti sasaom. Maipapan, itinay spirituan, a panagbiag. Luktam nga rod, Apo Diyos, dagiti puspuso, ken panunot mi, tapno ti kastaket maaramid mi, ket agtungpal kami, kadagiti pagayatam. Sika kadi Apo Diyos, iti makikaadda kadagiti nagbabaitan ti tunggal maysa kada kami. Ket pakawanen na kami kadagiti adu na babasbasulan mi. Ken Kristo Jesus aman manubot daytoy ti kararag ken dawat mi. Amen. Ipang
Umasideg tayo nga rut, iti Diyos, iti napudno, apuso, ken natalged, apamati. When umasideg tayo, nadalus, ti puso tayo, nadalusan, iti dakes, a konsensya, ken ti bagi tayo, naugasan, iti nadulus, adanum. Ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, iti sangwanan ti Diyos, ken iti maysa, ken maysa. Maawis ti tunggal maysa, kakabsat, ti siya sino man nga kayat na nga umawat. Ken si papakumbaba nga dumawat ti pamakawan ni Apo. Parintuming tayo, ket dumawat tayo ti pamakawan na bayat ti natal na atukar ti organo. Agkararag tayo. Man nakabalin a Diyos mi anamarswa kadagiti amin at tao. Pakawanen na kami no naliwayan mi dagiti talento dagiti babae iti pagariam. Pabarwem ti puso mi amang itag-ay iti tunggal timek lalaki ken babae. Ti panangibangon iti iglesyam. Amen. Amen. O Apo, iturong nakalken ka, palanasen ti dalan ko. Pagranyagem kad rupam kanyang tapno sikati pagnaedat. Amen. Mayaban kuma dagiti mangurnong kadagiti sagot nga agpaay iti pannakamentenar ti iglesia.
Ayan. Naimbag, agsapa tayo amin kakabsat. Good morning! Ayan, nagkayan kablaawan tayo met, digiti kadwa tayo, iti online, ti live streaming, ti Central United Methodist Church, nang nangruna, digiti madama nga makipaspaset, iti panagdaydayaw, ken panagyaman tayo, iti dayto nga kanito, naimbag nga aldaw, malim, rabii, sa di naman ti ayan nyo, dito ipagilyan tayo, ken kastamet kadagiti na duma-duma nga paset ti lubong tayo. Kakabsat, iti daytoy nga kanito, ket sangsang kamay sa tayo nga iselebrar iti International Women's Sunday. Ayan, so digiti bida tatag, digiti amin nga babae, anyaman ti edadyo, anyaman ti puli, wino, anyaman na dumaduma mampay ti nagdapuan tayo, ket sangsang kamay sa tayo nga iselebrar ti International Women's Sunday. Kaya't ko lang nga basahin kanyayo, ti pagbiit, iti istorya, iti International Women's History. The genesis of Women's History Month was in 1978 at the Sonoma County Commission of Women in California. According to the National Women's History Alliance, this local celebration coincided with the International Women's Day on March 8, and it was a week-long event featuring school presentations and even parade dedication celebrating women's history and accomplishment. In 1980, President Jimmy Carter declared the official designation of the week of March 8 as a National Women's History Week. In 1987, the designation was extended by Congress to include in the entire month. And according to the Library of the Women's History Library of Congress, in the preceding years, the NWHA have been official custodian of Women's History Month, choosing annual a theme advocating for gender-based priorities throughout the years according to USA Today. So dijay iti basit nga pakasaritaan iti Women's International Women's Sunday ket kaedad ko gayam ti Women's Sunday di 1978. 47 years namot gayamen nga isel-celebrar tayo mangrugidya Amerika ken kadagiti na duma-duma nga paset ti lubong ti intero lubong tayo kakabsat. So padayawan tayo met ken nagyaman tayo iti panakipaset dagiti kakabsat tayo nga adda iti daytoy nga kanito dagiti bisita tayo ket kuman nga bigbigin datay kaanakak ni John Paul Bello from Palitud, Parasiles Mountain Province, nga magububrad ti Manila. Kidawit mo pa nagtakdir na, ading? Ayan. Oo. Dagita ti kapulpulik, kakabsat, nga naggapupay, ijay Parasiles. Ken kasnamet, nga agyaman tayo, kini Cheryl Lucas. Ayan, ayan na ni kabsat Sherilyn. Ayan, so ti kadwa ni Sheila ni Ella nga agbanbantay kini Caleb. Ayan. Ken kasnamet dati jak na ala tay nagan na digiti nagapu jay Quirino Province nga sangsangpit na. Ayan. Naimbag nga bigat yo. Adapay digiti tatala nga makaumay kakabsat kidawig man pa nagtakdir yo. No adapay digiti baro nga bisita tayo iti daytoy nga kanito. Ket sapay la kumata saan nga daytoy ti umuna ken maudi nga makadwada kayo bayat ti kaadayo ditoy Manila area. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay iti daytoy nga kanito ti nakita klaing di Spire tayo kay into 12 ti presidente iti choir ayan nan ni Alpha, tama ba Alpha? Ayan, birthday ni Alpha. Rumbawa, into no 12. Adapay kadi ag birthday iti daytoy nga lawas kakabsat. Tapno kastakit mabigbig tayo. Ayan. Awan.
No, adaman, mabain kayo nga mangibaga kakabsat, kablaawang kayo, itinagasat, kinaragsak, kinaparabor nga panagkasangayo, iti daytoy nga lawas. Ken kidawek met, ti panangikarkararagyo, ti pagbiit nga panaglaing da nanay Anita, ni Ati Chit, ken kastamet ni Kuya Ben, nga aging Agustin, nga asawa ni Ati Imelda, nga aging ganatata kay dapay laing ije Veterans Hospital. Ken kastamet kini Dr. Raquel nga intaray day di hospital, tultuloy nga iraman tayo man kadigiti kararag tayo mamet ni Dr. Dominador Raquel. Ken dagiti na duma-duma pa no addaman dagiti paset ti pampamilya tayo. Kakabsat, saan nyo kumanga liplipatan into no Domingo? Kaya sakbay di jay gayam kakabsat, kidawek dagiti amin nga women's nga hang kayo nga agaw awid kasi aging gana tay Tagalog, Ilocano, English, GCCF ken Vesper kit agkanta kayo kakabsat. Awan ko mati pumampanaw kakabsat. Katapno kastakit kaduan tayo dagiti na duma-duma nga service. Babayan ti panangidangulo ti presidente da ken dagiti na duma-duma pa nga opisyales da. Ket intono alas 12 adati joint fellowship ti amin nga kababaihan kadagiti na duma-duma nga service 12 p.m. to 3 p.m. Ken kastamit intono March 11 and 12 iso dayto iti evangelistic night tayo, into no 11, alas 5 ti Rugina, ngim into no 12, ket alas 7 ti Rabii iti Rugina. So, daytoy kaya nga evangelistic, wenno pamamahayag, ket iyawis tayo, kadagiti gagayem, ammo tayo, tapno kasta ket makadingeg damat, kadagiti sasao ni Apo, tapno dagiti kapadasan nyo, ket mapadasan damet. Ken kastamet nga intuno Domingo kakabsat saan nyo nga liwliwayan. Ket joint worship service daytoy ket isu ti panangiselebrar tayo iti 127th year ti Central UMC. Ket datayo nga Ilocano hangkay nga mapanti 9:30 kakabsat 9 o'clock ti apan tayo intuno Domingo kakabsat Pakibagayo man kadagita kaabayo, hangkay mapanti alas 10, alas 11, alas 9 ti rugi iti panagdaydayaw tayo, ket kalpasan ti panagdaydayaw tayo, amin nga Ilocano, maawis kayo kakabsat, dito'y Musbrook, dito'y ti area, iti Lance Fellowship tayo into no Domingo, dito'y Musbrook. Ket maalukoy kayo mat kakabsat, nga agbalon, ti lakamin tayo nga pagbibingayan tayo paset ti paragrambak tayo iti daytoy nga may ka sangagasot ken 20 ket 7 atawen ti Central ket ti Ilocano Musbrook English ditoy Garcia ket ti Tagalog service ket ditoy Student Center so itada ti pakaramida na. Kaya ti alas 5, isumet diya ti during the Vesper service, agtultuloy ti panangiselebrar tayo, iti anniversary tayo, babaen iti worship through music. And then, into no 21 kakabsat, maawis kayo, dati maaramid nga medical mission, dito'y Central UMC, nang nangruna kadagiti servisyon tayo, iti pagsambayan ket ada maaramid nga medical mission ket into no 22 ti sumaruno nga Domingo during the Vesper service ket ada maangay nga song of praise and hope worship through music ket into no March 28 ada iti family day tayo family day so maaramid daytoy ijay Santa Isabel College ditoy lang Karuba tayo. Ket adati maramid nga service sakbay ijay dito Central sa tayto magmagna nga sangsang kamaysa nga iglesia nga mapan ijay Santa Isabel College. So sapay la kumata dagiti Ilocano makipasit kayo
Saan la ko mga ni pastor to man ti delegado na kakabsat O so nga kaduan nyo ni pastoryo. Tapno kasta ken agraman dagiti choir tayo allukuyek nga umay kayo amen ken kastamet maawis kayo amen ang makipaset iti daytoy nga aramid tayo. Di jalain kakabsat na imbag nga bigat tayo amen. Ti panakaibasa ti sao kensong dagiti ti panakaibasa ti nasantuan na surat masarakan ti epistola masarakan iti taga Roma kapitulo 5 versikulo maysa aging gana ti 10 ket maysa akastoy ti kunana. Itan tanapat linteg tayo, babaen, iti pamati, na ikapya tayon, iti Diyos, gapu ken ni Apo tayo, a Hesu Kristo. Nayasideg tayo, babaen, iti pamati, iti parabor ti Diyos, ket daytoy ita, tilak amen tayo, agragu tayo nga rod iti namnama, mairanod tayo, iti dayag ti Diyos. Agragsak tayo met kadagiti rigrigat tayo. Tamo tayo at irigat patauden na ti panaggibtor. Ti panaggibtor yeg na ti annamong ti Diyos. Ti annamong na patauden na ti namnama. Saan na tayo apaayen daytoy anamnama taimbukbuk ti Diyos ti ayat na kadagiti puso tayo babaen iti Espiritu Santo asagot na kadatayo. Iti tiyempo a pinili ti Diyos, idi awan paylaeng ti kabailan tayo, natay ni Kristo gapu kadagiti managdakdakes. Awan ti siya sinuman a si aayat amatay, gapu iti nalinteg a tao. Nalabit nga adda makaitured amatay, gapu iti naimbag a tao. Ngem impakita ti Diyos ti ayat na kadatayo. Idi man nagbasol tayo paylaeng natay ni Kristo gapo kadatayo. Babaen iti dara na napalinteg tayon iti sangwanan ti Diyos. At addapay nga rod a maisalakan tayo gapo ken kuana. Ta idi kabusor na tayo ti Diyos ngem ita pinagbalin na tayo agagayem na babaen iti papatay ti anak na. Ita tagagayem na tayon ti Diyos at addapay ang may salakan tayo gapu iti biyag ni Kristo. Ngem saan la adayta, agrago tayo pay gapu iti inaramid ti Diyos babaen kiniapo tayo a Hesu Kristo ana magbalin kada tayo agagayem ti Diyos. Kidawik man, ti panagtakder tayo amin kakabsat, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo, manipod ti surat ni Juan, ti may kapat nga kapitulo, versikulo 5, aging ganat 4 ket 2, ket kastoy ti mabasa tayo. Ijay sa Maria, dumteng iti maysa nga ili amanagan si Kar, asaan nga adayu iti talon nga inted idi ni Jacob ken ni Jose nga anak na. Adda sa jay ti bubon ni Jacob, nagtugaw ni Jesus iti abay ti bubon gapo ti bannog na. Ngani ti tenga ti aldaw idi. Dimteng iti maysa nga Samaritana tapno sumakdu ket kinunana ken Jesus ken kuana. Makiinumak man napan gimatang idi dagiti adalan na ti kanenda ijay ili. Anya kinuna ti babae. Maysa ka nga Hudyo ket makiinom ka kanyak a Samaritana. Tasaan nga ugali dagiti Hudyo ang makilangin-langin kadagiti Samaritano. No ammom lakuma iti sagot nga iti ti Diyos ken no siya sino ti dumawdawat ken ka iti inumem dumawat ka kumaken kuana ket ikan nakatinabiyag adanom insungbat ni Jesus. Apo kinuna ti babae naunig iti bubon ket awan met ti pagsakdom
pangalaam nga rod tinabiyag adanom, inted kada kami ni Jacob ti kapuunan na tayo, daytoy nga bubon. Nagin inumanda, daytoy nga bubon, agraman dagiti anak ken tarakin na. Dakdakkel ka kadingem ni Jacob, siya sino man nga uminom iti daytoy nga danom, mawaw to manen kinuna ni Jesus. Ngem ti uminom ti danom nga ited ko sa anton amawaw. Ti danom nga ited ko agbalinto nga ubbog iti uneg amang ted ken kuana tinabiyag adanom ken ti biag nga agnanayon. Apo kinuna ti babae, itid mo kanyak daytoy adanom tapno jakton mawaw wenno umay sumakdo ditoy. Ingkaayaban ti asawam saka agsubli ditoy kinuna ni Jesus. Awan asawak kinuna ti babae. Agpaiso takunam nga awan ti asawam kinuna ni Jesus. Maminlimakan anaki asawa ket saan mo nga asawa ti lalaki a kabalay mo. Ita pudno ti imbagam kanyak, apo kinuna ti babae, mabigbig ko a profeta ka. Ditoy abantay iti nagdaydayawan dagiti kapuunan mi iti Dios. Ngem da kayo a Hudyo kunayo nga ijay Jerusalem ti rumbeng a pagdaydayawan. Babae kinuna ni Jesus, patyem ti kunak nga umayto ti tiyempo nga saan aditoy abantay wenno ijay Jerusalem ti pagdaydayawan iti Ama. Da kayo nga Samaritano, diyo ammo no siya sino ti daydayawin nyo. Da kami ammumi ti daydayawin mi tan aggapo kadagiti Hudyo ti pannakaisalakan. Ngem umasidig iti tiyempo ket dumtingen kadagiti agpaypayso nga agdaydayaw, daydayawen danto ti Ama ti Espiritu ken ti kinapudno. Dagiti kakasta asapsapulen ti Ama nga agdayaw ken kuana. Ti Dios ket Espiritu ngarod dagiti agdaydayaw ken kuana masapul nga agdaydayaw dati Espiritu ken ti kinapudno. Kinuna ken kuana ti babae, amok nga umayto iti Mesyas a maawagan ti Kristo. Inton umay ibaganan to kadagiti amin a bambanag. Siak dayta insungbat ni Jesus, wen siak ti makisasao ken ka. Iti dayta akan ito simmangpet dagiti adalan ni Jesus. Kasta unay ti siddaaw da tanadanunan da ang makisasao ni Jesus iti babae. Ngem awan kadakwada tinagdamag iti babae no anya ti masapul na. Saan damet ang nagsaludsod ken ni Jesus no apay makisasao ken kuana. Pinanawan ti babae ti karambana ket nagsubli iti ili. Umay kayo kinuna kadagiti tattao. Umayyo kitaen ti tao nang ibaga kanyak iti amin nga inararamid ko. Saan nga ta nga iso ti Kristo? Rimwarda nga rod iti ili tapno mapanda ti ayan ni Jesus. Kabayatan na inayaban dagiti adalan ni Jesus, Maestro, umay ka manganin. Ngem kinunana kadakwada, adda taroon ko adiyo ammo. Iti kasta agsisinnaludsod dagiti adalan na, adda ayan nangyeg ti kanin na. Ti taraon ko isot panangtungpal ko ti pagayatan ti nangibaon kanyak ken ti manangi leppas ko iti paaramid na. Kinuna ni Jesus kadakwada, innayon ni Jesus adda pagsasao upat pay abulan ket panaganin. Ngem ibagak kada kayo, kitain nyo ana imbag dagiti taltalon, natangkenanin dagiti dawa ket mabalin yun nga anyen. Matangdanan ti agani ket urnungen na para itibiyag nga agnanayon. Iti kasta agpadpada nga agragsak ti agmula ken ti agani. Tapudno ti pagsasao maysa ti agmula sa bali ti agani. Imbaon kayo nga agani, iti saan nyo ang nagbannugan. Sa bali kadagiti ang nagtrabaho, kenda kayo ti aglakam iti nagbannuganda. Ado a Samaritano iti dayta nga ili iti namati kini Jesus, gaputa kinuna ti babae. Imbagana kanyak, ti amin nga inararamid ko. Isut gapo na nga idi napanda kini Jesus, indawat da nga
makipagyan kadakwada, nagbati sa jay ni Jesus ti dua nga aldaw, adupay dagiti namati ken Jesus gapu iti insursuro na, kinunana kadagiti tattao iti babae, mamati kami nga saanin agapu ti saom, ngem gapu kada kami amismo anakangeg ken kuana, ket ammumi apudno nga isu ti mangisalakan iti lubong. Diyos ti mangbendisyon di tunggal maysa kada tayo, ti panakabasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sasaong anaragsak sa uama mabiyang, ti sasaong anaragsak sa uama mabiyang. Amen.
manggigan tayo nga rod ti maysa nga testimonya babayan kini Malu Salazar. Iti biag ti maysa a babae ti pamati saan laeng nga pigsa ti masapul. No diket panakaramut ken Kristo. Tano nakaramut tayo ken kuana saan tayo amatnag no umay dagiti bagyo ti biag. Naimbag abigat kada kayo amin kakabsat aglalo kadagiti padak nga kababaihan ditoy Central United Methodist Church. Naragsakan akunay amang makipagsilibrar kada kayo iti International Women's Sunday dito Central United Methodist Church. Agyamanak ti Apo, gaputi daytoy agundaway, mangibingay iti testimonya, iti kinaimbag na, ken kinapudno na iti biag ko. Ti tema tayo itaket, Women of Faith, Rooted in Christ, Bearing Fruit in Love. Kunana ti 1 chapter 15 verse 5, nga ni Jesus ti ubas ken datayo ti sanga. Kunana pay nga no agtalinaed tayo ken kuana, ken isuna kada tayo, agbunga tayo iti adu. Ngem no awan ken kuana, awan ti maramid tayo. Daytoy asao ti Apo ket napatigunay kanyak. Ipalagip na kanyak nga ti pudno a pigsa ken panagturay ti biag ket saan nga nagtaod iti bukod tayo a kabailan. Ngem nagtaod iti panaka isang sangayan ken Kristo. Kas babae, adu dagiti papel nga arami den tayo iti biag. Adda tayo kas ina, asawa, anak, gagayem, ken daduma pay kas leader iti komunidad. Kadagiti amin, dagitoy a responsibilidad, adda dagiti tiyempo nga marikna tayo ti panakarigat ken panakaupay. Adda dagiti oras nga marikna tayo iti panakaulbod, panakariribok iti puso. Wenno dagiti sitwasyon nga saan tayo akayat ang mapasamak. Ngem ti amin dagitoy a tiyempo na adalak nga ti Apo ket saan a pumanaw kada tayo. No agtalined tayo ken kuana babaen iti kararag ken panagtalek, iturturong na ti biag tayo ken pabiligen na ti puso tayo. Adu a tiyempo iti pagbiag ko nga nakita ken napadasak ti kinaimbag ti Apo. No daduma san tayo nga ammo akasatno ti sumarsaruno a pasamak. Ngem iti panagtalek ken Kristo makita tayo at ti Apo ket agtrabaho iti biag tayo. Uray no saan tayo ang mawatan dagiti amin abanag. No kuna tayo nga nakaramot tayo ken Kristo, kasla tayo matlaing iti kayo nga daan na uneg aramot. No umay dagiti bagyo ken napigsa nga angin, saan dayta a matumba, ta nauneg ti ramot na. Kaslamet ti biag tayo kas babae ti pamati. No nauneg ti panakaramot tayo ken Kristo, saan tayo amatnag uray no adda dagiti adu a pagsubok ti biag. Ket no nakaramot tayo ken Kristo agbunga met ti biag tayo. Tibunga na daytoy ket saan laeng a material a bendisyon no diket dagiti spiritual a bunga nga kas iti ayat, kinaanos, kinaimbag, panagpakawan, ken panagserbi kadigiti sabsabali. Kas babae at damet tayo tinay isang sangayan a papel ti panangipakita ta ayat ti Diyos. Babaen iti panagtaripato iti pamilya, panagpabilig kadagiti gagayem, ken panagserbi iti iglesia, ken komunidad. Mabalin tayo ang mangibingay iti ayat, ken parabor iti Apo kadagiti sabsabali. So nga itangal daw, kayat ko apabiligan dagiti amin na babae ditoy. Agtalenaed tayo ang nakaramot ken Kristo. No, marikna tayo ti panakaupay,
Isuna ti mangted pigsa, numariribok ti puso tayo, isuna ti mangted talna. Kano saan tayo nga ammo ti dalan, nga pagnaidan, isuna ti mangiturong kada tayo. Kadagiti amin a babae, iti daytoy nga iglesia, kada kayo, da kayo met, amay sa bendisyon iti pamilya ken komunidad, ti pamatim ken panagtalik iti apo, ket mangted, inspirasyon kadagiti tattao ti aglawlaw tayo. So agtultuloy tayo kuma amang magunod iti biag anapno ti pamati ken ayat. Agbalin tayo kuma apudno a women of faith nakaramot ken Kristo ken agbungat ti ayat. Akas maudi kahit kung nga imbitaran amin nga kababaihan dito ay Central United Methodist Church nga makikadua kada tayo amin dito ay society natin dito sa Central United Methodist Church na WSCS, the Women's Society for Christian Service. Agyaman na kada kayo amin ti panagdingeg. Madaydayaw ni Apon. Thank you very much. Naimbag nga bigat tayo amin, kabsat ko, most especially dagiti kababaihan nga da, itatta ditoy gimong tayo, ken kastamet kadagiti amin nga kababaihan nga agbuybuya iti daytoy online service tayo, wenno makangeg to, iti replay, wenno mabuyadan to ti replay daytoy nga online service tayo. Nadanon tayo manen kakabsat ti bulan ti Marso, isong panang celebrar tayo, pamadayaw tayo, kadagiti kababaihan in the entire world. International Women's Month, wenno International Women's Sunday. Kaya't kung kablaawan tayo amin, Happy International Women's Sunday, kada tayo amin nga kababaihan. Kaya't kukumang nga ipataros nga buo nga Ilocano daytoy nga mensahe nga mangyeg tayo tatangal daw ngem dumawatak ti despensa kada kayo kabsat tatalaga nga narigat ti agpataros no datay ag inistorya tayo ket normal nga maka Ilocano tayo ngem no kastoy nga mangibingay ti mensahe narigat nga ipataros ti talaga nga kay correct nga Ilocano translation. Timawatak pa iti tulungen kini Doc Tony, nga kunana kini Uncle Google kalatan kunana. Ket no, kitain tayo met kini Google kakabsat, adda dagi jita do mga translations, uray siya, jak maawatan. So nga, tapno kikinawatan tayo, dawatek iti despensayo nga adado ti mangyeg tayo nga English, tatanga bigat kakabsat. Saan ko kumakayat nga i-preempt kakabsat nga naibagamit ni pastor nga into no madamdama agkanta dagiti kababaihan ti WSCS. Ket kayat ko nga isagana ti puso yo kakabsat into no manggiganyo ti lyrics daytoy nga kantaen ti WSCS. Ti manggiganyo nga kanta kakabsat ti title na ket Constantly Abiding. Daytoy ket saan laeng may nga musika kakabsat. Actually, daytoy tinang-capture iti mensahe, iti tema tayo. Kaskuna ni Sis Malu tatay. Women of faith, rooted in Christ, bearing fruit in love. Isu nga kayat ko nga, dinggen tayo nga naimbag ti lyrics, daytoy nga kantayin ti kababaihan inton madamdama. Tadaytoy ket may panggep iti panagtalinaed, panagtaeng akanayon keni Apo Jesus. Saan laeng apanapanawen, saan laeng ano adda iti problema, no diket iti agnanayon, kanayon constantly abiding. Daytoy ket maysa a pamagbaga, maysa a panang palagip ni Jesus. Daytoy ket naibalikas ni Apo tayo nga Jesus, idi asidigen nga mailansa iti krus kakabsat. Isu nga daytoy nga
imbati ni Apo Diyos kada tayo nga sasaukit, daytoy ti maysa nga panangpalagip kada tayo, nga tibiyag ana Kristyanuan ket saan laeng a panagserbi iti Apo. It's not all about giving our service to God, no dikit iti panagtalinaed tayo ken Apo. Daytoy nga rod teksto tayo nga maadaw iti John chapter 15 verse 5 kunana, siak ti puon ti ubas, da kayo dagiti sanga. Ti agtalinaed kanyak ken siak ken kuana, isu ti agbunga iti adu. Tano awanak, awan ti maaramidan yo. Agkararag tayo. Nailangitan nga amami, bayat iti panagtakder daytoy nga anak mo iti sangwanam, ken ti sango dagiti anak mo ababay tangal daw. Bayam kadi Apo dagiti sasao nga ibalikas ko, ti agbalin a makayayo iti imatang. Punwem kad daytoy anak mo iti espiritum. Maisaok kuma ti kinapudno ti ayat mo. Ket tunggal babae nga adda ditoy, ken makangeg iti daytoy nga mensahe, ket mangeg na ti timek mo o Apo. Agtalinaed kami kuma iti pusom, nga nairamut ken ka. Itinagan ni Jesus. Amen. Kaskunak nga rod kakabsat, asidigen nga mailansa iti krus ni Jesus, idi inbalikas na dagitoy nga sasao. Ngem no mapansin yo, anya dayti pinili ni Jesus nga ipalawag na. Saan nga strategy ti imbati na nga sasao? Saan nga nang itedisuna iti manual no anya ti panag-perform, anya ti performance tayo? When no anya iti secret ti success. Anya iti pinili ni Apo Diyos nga ipalawag kada tayo iti daytoy nga bersikulo. Panagkonekta. He gave emphasis to the words, I am the vine and you are the branches. Kaya't ko nga i-relate iti daytoy nga panagselebrar tayo kakabsat, International Women's Sunday, daytoy nga bersikulo nga nangigan tayo. Kuna nga rod, kas babae, kuna ni Sis Malu, masansan nga marikna tayo nga adu dagiti iggem tayo nga pakakumikuman. We wear multiple hats. Marikna tayo nga pagrebengan tayo ti emotional nga kasasaad ti pagtaingan. Kunada nga rod, women are the emotional anchor of the family. Kunada pa'y nga datayo, pagrebengan tayo kano nga inna ti spiritual growth dagiti anak tayo. Kastamet that we hold the key to the stability of our marriage. Excuse me po sa mga kalalakihan. But that's true kunada. Datayo nga babae, asawa nga babae ti manghold iti stability ti marriage tayo. Kastamet nga dati challenge nga kaya tayo nga maka-achieve ti success kadagiti trabaho ken negnegosyo tayo. Uray man pay kadagiti iggem tayo wenno sa dino man nga pakipartisiparan tayo nga ministry dito'y iglesia tayo. We try to carry everything with our hands. Ngem daytoy ti panangpalagip ni Apo Dios kada tayo that we are not the vine. Ti may sanga-sanga, kabailan na kaditi agbunga, babaen iti bukod na apigsa. Kuna na ijay verse nga binasa tayo, agbunga laeng iti sanga, babaen iti panagkonektana iti puon. Panagkonektana iti ubas, panagkonekta kini Apo Jesus. No maputod ti sanga, mabalin nga, kaslagbiag pa iti basit at tiyempo. Dapay lat ti bulong na lang to, green lat tapay laeng. Ngem iti panaglabas iti tiyempo, ay tanga naputod nga sanga, agmaganto matlaeng. Agkapoy, aging gana iti mapukaw matlang ti biag na. Manang ko, ading ko, anti, lola nga dadtoy tatta, nga mangdingdingeg iti daytoy nga mensahe. Mano kada tayo, iti kasla na pigsa iti ruwar. We appear strong from the outside. Ngem iti kaunigan iti puso tayo. Makarikna tayo ti panakabannog. Namaga ti espiritu tayo.
No daduma saan agapo iti trabaho, saan agapo kadagiti kinaado ti pakakumikuman tayo, ti pakabannugan tayo. Nabannog tayo gaputa na isina tayo, iti paggapuan iti pigsa tayo. Kakabsat, we live in a world that is filled with so many voices. Kunada nga rod, ti lubong ket agtultuloy nga ag-evolve. Adu ti mangyeg tayo nga kapanunutan. Adu ti barbaro nga filosofiya nga ibagbagada kada tayo. Adu awagas ti panagbiag, anagtaod laeng iti panunot ti tao. People define culture, creative thinking, define culture, and develop philosophies. Inaldaw at dabaru a kinapudno a makita ken mangmangyeg tayo. At dabaru a pamuspusan ti kultura. At dabaru a pamuspusan ti moralidad. Nowadays, no saan nga biblical, ibagada nga progressive thinking. Dayjay saan nga pudno, no maulit-ulit nga maiparparang, maulit-ulit nga mangmangyeg tayo aginggan agbalin nga kaslayson ti pudno. No saan tayo ang nairamot ken Kristo kakabsat, nalaka tayo ang maiyakar, nalaka tayo nga masway, kang runaan kada tayo nga babae, we are very emotional. Ngem no nairamot tayo kini Apo Diyos at dagiya tayo, at dati pagrukudan tayo, at datalged tayo. Takakabsat saan tayo kadi nga liplipatan, nga uray, ag-evolve ti lubong, uray agbalbaliw ti lubong. Tinasantuan asurat ti Biblia, saan nga nagbalbaliw, saan nga agbalbaliw. Adu a kapanunutan ti mangiparang iti truth, kinapudno. Ngem, palagipan na tayo ni Apo Diyos nga saan amin, ket isu ti pudno ti Diyos. Examples kakabsat. Nowadays, we hear, your truth is your truth. Agbalin nga personal ti kinapudnon. If what you feel is true, then that is true for you. Ngem anati ko na ti Biblia kakabsat, ijay John chapter 14 verse 6, ti pudno saan abukod tayo a maaramid. Truth is not self-created kakabsat. Kunana, I am the way, the truth, and the life. Kuna ni Jesus, truth is not something we invent. Truth is someone we follow. No, kitaan tayo ti social media kakabsat, all platforms. Adu dagiti babae, no? Makita tayo, ipakita da, dituyak nga naragsak. Daytoy ti pudno kanyak. Number 2, kakabsat, the world says, follow your heart. Let your emotions guide your decisions. Kunada. Kasla authentic met kakabsat, of course, you are being emotionally honest. Yamanya ti kuna ni Jeremiah chapter 17 verse 9, heart is deceitful. Kunana, ti puso ket nadagsen ken mangliday. Adu tirik na duma-duma kakabsat, awan ti kasiguraduan na. I feel sad, ada nakita, ket nabasa yumet siguro dayto iti social media. Tay may nga ina, a celebrity actress, ket sinuportaran na daytoy anak na nga babae, nga nagpa-top surgery, in short, nagsabali ti gender non. Of course, as a mother, napnuan tayo ti ayat, para kadagiti anak tayo, kakabsat. This is an example of saying, okay anak ko, follow your heart. No naragsak ka dita, gaputa ay ayaten ka, suportaan ka. Ngem kakabsat, ipalagip kada tayo tinasantuan na surat, ti desisyon masapul a nakapundar iti sao ti Diyos, saan laeng akadagiti rik na tayo.
saan tayo kadi nga liplipatan kakabsat. And this word of the Lord remains the same, even if our world is becoming liberated, even if our world is evolving. Personal happiness is the highest goal kunada. Birukem kano ti personal nga pagragsakam. Kakabsat, tiragsak saan nga isu ti kangatuan a kinaimbag. Kuna nakakabsat, sometimes sacrifice is necessary. Ado, dagiti makita tayo iti social media kakabsat nga ag-create da iti content to feel good. Tati kunada, they inspire other women to also feel good. Ado, dagiti recent events where women have been exploited. Gaputa, dagiti kastoy nga liberal nga kapanunutan, kakabsat, nga isong isursurot ilubong kada tayo tata. You define who you are, kunada. The identity tatan kanok, it's self-created. Agpaay da ito itapno agbalin, nga timay sa nga babae, kat agbalin nga empowered ken independent. Ngem anati kuna iti Genesis chapter 1 verse 27 kakabsat. Ti identity ket naawat saan ana iparang. Our identity has been created by God. Anya ti kinuna na iti Genesis 1:27. God created man and woman. Duwalaing mati-create ni Apo Diyos kakabsat. But young women today are pressured to define themselves by trends, style, popularity, digital validation. Our true identity, kakabsat, is grounded in God's design. Saan nga iti kultura iti lubong? Kunapa iti lubong, power is proven by dominance. Empowered women, independent women, successful women. Tatan nga panawen the world defines strength as control, winning arguments, overpowering others. Makitak da ito kakabsat iti workplace ko. Lawyers, judges, the louder they are, ti pamati da, the more that they will earn respect. No, the more aggressive they are in their arguments, maipangabak da, iti kapanunutan da, ti patsyan ket they will earn more respect. But what does Proverbs chapter 16:32 say? Better a patient person than a warrior, one with self-control, than one who takes a city. Kunana di Ilocano kakabsat, ti managibtur ket nasaysayaat ngem ti man nakigubat. Ken ti mangituray iti bagina ket nasaysayaat ngem ti mangabak iti ili. Sometimes as women we want to prove ourselves, especially no adda tayo iti male dominant business, male dominant institution, kaya tayo nga datayo ket maitanok, no, kaya tayo ti maki-equal or masurpass dagito nga kalalakihan. And so we do that. No, ipatalged tayo, DJ kayat tayo, by being louder, more aggressive, ipakita tayo. Ngem, kunana nga rod kakabsat, God honors the woman who controls her temper, who chooses gentleness over aggression, who chooses prayer over pride. Dapat iti kuna tilubong nga, DJ nga rod, independence is strength. Do not rely on anyone. No babae ka nga kayang-kayam, awan ti dependence mo iti lalaki, kuna ti lubong dayawin da ka, they celebrate you. Ngayon ti kuna ti Ephesians chapter 3 verse 12. In Him and through faith in Him, we may approach God with freedom and confidence. Dependence on God is not weakness, kakabsat. It is spiritual maturity. Ti boldness and confidence tayo,
Uray ibaga ti lubong nga, go find yourself. Go define your own truth. Trust your feelings, kakabsat. No nairamot tayo, iti sasao ni Apo Diyos, makita tayo. We have access to God through Christ. Tatay ijay prayer room, dahito iti reflection. Nga kunada nga, this is revolutionary, nga imbaga ni Paul, kadagiti Ephesians, tagamin, during the Old Testament, no malagip tayo kadagiti Sunday school learnings tayo, dagijay laing high priest, ti makaunig, ijay most holy place. Ket dagijay karkararag laing, dagito yung high priest, nga dagijay most holy place, ti makadanon kini Apo Diyos. Ngem kuna ni San Pablo, we have the boldness and confidence that we can access God through Jesus Christ. We don't have to rely on our emotions alone. We don't have to rely on majority opinion. Our strongest foundation, being rooted in Christ, is that we have direct access to God because of Jesus Christ. So even if the world celebrates loud victories of independent and strong women, hanta yung aliplipatan kakabsat. Nga if we choose prayer, even when there are chaos around us, the fruit of abiding is in us. Kaskuna ni Sis Malu. I-share ko kabsat, daytoy may isang prayer. Actually, prayer ni David daytoy, idi nagbasol. Istorya na kini Bathsheba. Ever since nga nangig ko daytoy kini Teacher Vanji, this has become my prayer. No datay at dati times nga kasla kayat mo ti sumabog. No kayat mo maten iti sumungbat. No kayat mo maten ti agibalis. No? Kayat mo maten nga idepensa ti bagbagim. Kunana, create in me a clean heart, O God, and renew your kindred spirit within me. Kakabsat no sumken kada tayo dayta. Nga kayat tayo nga patunayan ti bagi tayo, especially as women. I want to inspire you to pause and pray this prayer even in silence. Create in me a clean heart, O God, and renew your kindred spirit within me. Kung nangarod ni Sis Malu tatay, tibiyag, especially for women, that we carry so much responsibilities dumteng ti bagyo. At dalat ta iti panawen kakabsat, nga umay kada tayo dagiti problema ken saan nga nasasayaat nga sitwasyon. Ngem, kaskuna ni Sis Malu, no nairamot tayo, no nauneg ti panakaramot tayo ken Kristo, kasla jay kayo nga nairamot nga nauneg, uray napigsa ti bagyo ken angin saan tayo nga matumba. Uray aggaraw ti kultura, agbaliw iti lubong saan tayo nga matnag. Kakabsat ko, ababai, saan nga kasapulan, that we rely on our own strength, that we rely on our own, tapno mapatalged ti pamilya tayo. Saan nga kasapulan, nga datayo lang amin, ti mangkaya, adadta ni Apo Jesus. Nga mabalin tayo nga pagkamangan, awagan, pagsangitan, all the time, nuhan tayo nga kayan. Gaputa sa nga tayo laing kakabsat saan tayo nga kaya, ti agbunga, adat da tayo laing. No nakapuon tayo, nakaramot tayo iti puon, adda ti pigsa, adda iti talged, adda iti bunga. No nagtalinaed tayo, nakapuon ken Apo Jesus, nakapundar iti sasao ti Apo iti Biblia, naigiyan iti Espiritu, saan tayo analaka, amay tibtibkol kakabsat. Constantly abiding. No agtalinaed tayo ken kuana, saan nga agmaga, iti Espiritu tayo. Nalabit, at dati panawen nga, diya mo no niya ti kapadasan tayo tatta, mabalin adda kayo ti mangibagbaga, ti bagbagi yung rukruko din yon, ti worth you as a woman. Anya ka din, Apo, tinagunod ko. Adda ka din baligi ti biyag ko.
Anya ti panagkita ti tattao kanyak. Kakabsat, at dati panawen iti kung kuna tayo nga pruning kini Apo Diyos. But even then, jay nga no arbasan ti ardinero, saan nga tapno patayen? No dikit, tapno mapalang tumanen ti bulbulong. Ket nabungbunga ti pagbalinan na dayta nga sanga. Isungarod kakabsat nga, daytoy panagruwar tayo, malpas daytoy nga gimong tayo, panagselebrar tayo, no mas panunot tayo ti sublianan tayo manen nga pagrebengan. Mapanunot tayo manen ti dadagsen ti biag, nga sublianan tayo kadagiti trabaho, pampamilya tayo, personal na biag. Laglagipen tayo kung makakabsat. Sanga tayo, nakakonekta tayo kini Apo Jesus. Iso, ti paggapuan ni ti pigsa tayo. Kumamang tayo kenkwana, agsubli tayo kenkwana, umawag tayo kenkwana kan kanayon. Tapno maisublimat, iti pigsa, kinalangto, ken panagbunga tayo. Iti tunggal aldaw, makuna tayo si tutured, ken si tatalged, ito mangeg tayo jay kanta damdama. Agtalina edak ken Jesus, kanayon, awan ti panagkedked, awan ti panagdudwa, constantly abiding in Christ, bearing fruit in love. Happy International Women's Month kada tayo amin kakabsat.
Manatili muna po na kayo dyan, mga kapatid, at atin pong ipanalangin po sila. Inaanyayahan ko po na tayong lahat ay tumayo. Agyaman tayo, ti biyag, iti babae, iti uneg, ti iglesia, pagtaingan, ken kagimungan tayo. Ket dahito iti gundaway, mangipaay tayo ti kararag, kadagiti matalek. Kaduandak, iti dahito nga kararag, idatag tayo, babaen, iti kararag, ti sangwanan ti Diyos, nga dumdumungeg, kadagiti ikis, kadagiti amin, nga agtarigagay, ti hustisya, kental na, sungbatyo, para iti iglesia tayo, tapno mabigbegda, mapatalgidanda, itinananay, ket ipategda, dagiti sagot, panangidangulo, ken sireb, dagiti babae. Tinggem ti kararag mi, o Apo. Para kadagiti babae, iti tunggal tukad, ken bokasyon, iti biyag, na asawaan, ken awanan asawa, inna, ken mangay aywan, manursuro ag trabaho, babae, ken laiko a leader, tapno masuportaan, mairaem, ken maparegtada. Tinggem ti kararag mi, o Apo. Para kadagiti babae, iti amin na tradisyon, iti pamati, ken kadagijay awanan pamati, agtitinulong tay, tapno maadaan tayo, iti talna, amang papigsa, kadagiti komunidad, ken ti lubong tayo. Tinggem ti kararag mi, o Apo. Para kadagiti babae, iti tunggal pagilyan, amay rurumen, napaulimek wenno na ilibak, kadakwada, dagiti kang runaan, a kinalintegda, kadagiti agbibiag ti kinapanglaw, nakurapay iti kagimungan, wenno na apektaran iti gubat ken kinaranggas. Tinggem ti kararag mi, o Apo. Para kadagiti babae anasaktan, nabaybayan, na abuso wenno na ilaksid, tapno maamuanda ti panakaagas kinatalged, dignidad ken namnama. Tinggem ti kararag mi, o Apo. Para kadagiti babae nga adda ti saad ti turay, iti politika, negosyo, edukasyon, ken biag iti publiko. Tapno mangida ulo da, abuyugen ti kinatarnaw, panakipagrik na, ken panangikumit iti pagimbagan iti sapasap. Tinggem ti kararag mi, o Apo. Para iti bagi tayo, tapno makarit tayo ti kinawan ti ustisya, makipagkaykaysa tayo kadagiti babae iti sadinuman, ket agtrabaho tayo para iti lubong asinukog iti panagpapada kental na. Tinggem ti kararag mi, o Apo. Diyos ti ustisya kinasi awatem dagitoy akararag, dawaten mi amin babaen ken Kristong nga apo tayo. Amen. Amen. Yamang kami, tibiyag, dagiti amin nga babae, ken ti impayo nga mensahe ti kanta. Mabalin kayo nga agtugaw kakabsat. Kakabsat, kidawek nga ipaay tayo, dagiti amin nga apagkapullo, amin nga sagsagot, ken karkari tayo, ken apo, ken kastamet kadagiti online, usarin tayo, dagiti nang nangruna kadagiti adda iti online, bayat nga kankantain tayo, ti imno a panagyaman, ken panagdayaw. Ket ipaay tayo, dagiti sagsagot tayo, iti sangwanan, iti daytoy nga kanito. Sige, bayat nga kankantain tayo, iti kanta ti panagyaman, ipaay tayo amin, dagiti daton tayo. Paingatan niya ni Jesus, impaay na kanyang grasya na ati mabubos, ket insalakan na ngemamukmet dayjay pinatik, ket namnamaek amabalin na nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan,
ket pinapatega sa una, pusok tal na kiegna. Ngemamukmet dayjay pinati, ket namnamae amabalina. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Yak maawatan no asano ati Espiritu, balbaliwan na ti puso at tulnog ken Kristo. Ngemamukmet dayjay pinati, ket namnamae amabalina. Nga idulin sa lakniban, aginggat panungpalan. Kararag tayo, agyamang kami, o Apo, iti daytoy nga kanito, ti ingkam panangbigbig, ken panang iselebrar, ti biag, dagiti babbai, iti kagimungan, iglesia, ken pamilya mi. Agyamang kami ti karit nga nangigami, babaen ti testimonyo ni Ate Malu, ken kastamer ti mensahe nga impaay ni Viscaldes, ken kadagiti kinanta ligiti koro, o Apo. Agyamang kami, kastamet ti impaay nga kanta dagiti babbai ituneg ti iglesia mi. Paset dagitoy, o Apo, mangted iti pamaregta kired kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kadakam, tapno agtultuloy kami nga agserbi ken ka, babaen tinangawagam ti tunggal maysa kadakami. Papigsain na kami nga rod, Apo, ripeten na kami ti addaan maysa nga ayat panagserbi ken kakas maysa nga gimong dagiti babbai ti uneg ti iglesia mi. Kadagyamang kami kadigitoy nga kanito, babaen ti biag kadagiti mangidangulo, di kabsat nga ti Jervy, ken kastamet kadagiti pang leader, ken digiti kamkameng ti tunggal serbisyo, o Apo, ti uneg ti iglesia mi. Agyamang kami met ti gundaway nga impaay mo, o Apo, tapno ikararag mi met dagiti bibiyag ti tunggal maysa kadagiti anak mo, dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas, dagiti nakaabot ti anibersaryo da, ken dagiti dawdawat ti tunggal maysa kadakwada, no adda dagiti sakit, o Apo, tultuloy nga ikararag mi kadi ni Nanay Anita, ni Ate Chit, kastamet ken ni Kuya Ben, ken ni Dr. Domina de Raquel, si kakadi ti mangipaay ti nananay nga pigsa ken panang palaing mo kadagiti na pisikalan nga bagida, o Apo. Babayen kadagiti mangagas, o Apo, ken pagagasan nga ayanda iti daytoy nga kanito. Tulungan misu daw, o Apo, di mo baybayan. Ket dagiti dawdawat ti tunggal maysa kadagiti anak mo, ipaay mo kadi as si bubuslon ken si ayat. Ket no anyaman dagiti karkararag da ken ka, o Apo, agyamang kami ti kanito nga inikkan na kam ti gundaway, tapno kasta ket umasideg ken ka, ken maidatag mi dagiti biag mi nga daan si papakumbaba nga panag dayaw ken ka, o Apo. Wala po ikarkararag mi dagiti biag dagiti anak mo, pabilegim isuda, kam ti sireb, o Apo, ken kastamet nga iparukpok mo tinamateryalan ken na espirituan a bendisyon kadagiti bibiyag da. Adu pay dagiti kayat biyak dawen ngem ammum dagiti kas karkararag ken kiddaw ti tunggal maysa kadagiti anak mo. Ket mangnamnama kami nga impayumon ket inawat da. Pakawanen na kami kadi, o Apo, kadagiti amin nga nagbiddutan mi ken ka. Ken kastamet kadagiti nagbasol kada kami, mapakawam mi met kadi isuda, o Apo. Gapot si kami nga nagbasol ken ka, ket pinakawan na kam. Dagitoy iti dawat mi, itinagan ni Jesus nga manubot ken Apo mi. Amen. Amen. Jak amono intonano tiya ay
Apo. No mapanak tu sumabat wenno aguraya. Ngemamukmet dayjay pinatik ket namnamaek amabalina nga idulen salak ni bam aginggat panung palang. Kakabsat ken Kristo sapay kumata ti Dios a paggapuan iti namnama punwen na kayo iti amin iti rag-o ken talna iti pamatiyo ken kuana tapno dumakkel tinamnamayo iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Maipay kumaken kuana ti dayaw iti iglesia tayo ken Kristo Jesus iti amin a tiempo ken ti agnanayon nga awan inggana. Tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.